Nomati constituency apharma non kewang GM Asia kiligalong APHLC atiket kilong dun abangphu Suren Kramsa phan APHLC asong ahin pen karchopon. Nomati constituency along non kewang GM Asia election campaign aputhak Bhaithalangso polling station along Nomati APHLC aro atum pen chipatir piponsi than pere amai kadupon lo. Bangso amai along Nomati constituency apharman APHLC asong atiket kachapalong dun abangphu Suren Kramsa phan APHLC Central Committee lapen Nomati Constituency APHLC Committee Sika Hansipi Serdi Hun Teronpi Rojoni Teronpi Akas Timung Probhat Timung atum penchelang rapetsi Suren Kramsa phan karcho amai padopon. Bangso long dancing teron pen mai chipahem puponsi non kewang GMAC election campaign aputhak party pen ki claim ponang jia son amun ke do ansitami APHLC asong along claim bang phu bang phia tuma phan tingti je thampon. Bangso hut Nomati constituency pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC akilik along kitudungji abangsu Suren Kramsa hin pen sitami BJP asong atum kechia so phan MAC akilik along tipathu dunlong loke mo pijo pen Tripura state asong sik Karbi Anglong district ta nang mantet ko Lasia nutin Karbi akhaya tum chema tharep si kimi anparta Nomati constituency BJP ningkan phong bom thangnat kaching thur amo kewan theklong le kuta Suren Kramsa ahin pen than pachini pon. Apa asam pen untuk cikgu mereka usang seri tuan salam kidu asibang salam kidu ke kacenang budaya tu macam mana ni? Adema non lagi tu ala asam kape pen celang mereka kusda mereka tu dah mana grass wood level rom kidu apakah tu ande ini tu mereka celang tu cikgu. Pemesai long pendelang tunai tumang silang lo, asisi long pendelang tunai tumang silang lo, asidun mati ini tumbang angkang asam si dihegong lo. News report Bikram Tiron, Karbi Anglong Live.